Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Вавож ёрослы выль тӧро Олег Овчинников быръемын. Куара сётон туннэ ёрос депутатъёслэн сессиязы ортчиз. Пенсие потон азязы арлыдоос дунтэк дышетскыны быгато. Дэбес ёросын 12 арлыдоос выль тодон-валанъёс басьтӥзы ини. Удмурт стендап вордӥськиз. Нырысетӥез эскерон вылысь ортчиз. Отчы пӧртэм ёросъёсысь тямыс маскарчиос пыриськизы. Табере радызъя. Вавож ёрослы выль тӧро Олег Овчинников быръемын. Куара сётон туннэ ёрос депутатъёслэн сессиязы ортчиз. Кивалтӥсе кык кандидатура ӵектэмын вал: Водземонинское муниципал кылдытэтлэн тӧроез Дмитрий Шихов но Олег Овчинников. Берпуметӥез понна 17 депутатъёс дур басьтӥзы, Шихов куинь куара люказ. Пусйыны кулэ, Олег Овчинников талэсь азьло ёрос тӧролэсь ужоскетъёссэ огдырлы быдэсъяны юнматэмын вал. Депутатъёс выль кивалтӥсь азе пӧртэм ужпумъёс пыкто. Валтӥсьёсыз агропром, мер но эм удысъёс. Гурт улон со не только сельское хозяйство, но кызьы шуод, социальная сфера. Если со ӧз луы ке, гуртэ нокин ужаны уз берты, уз но кыльы. Милям хозяйствомылы уг тырмы специалистъёс, весь утчаськом мукет интыысь, асьме калык кошке, ну, наверно, умой пуктэмын ӧвӧл та уж. Соин ик больше внимание кулэ гурт калыклы. Арлыдоослы стипендия. Таӵе юрттэт «Демография» йӧскалык федерал ӵектос улсын висъяське. Солэн одӥгез ӧрез «Старшее поколение» нимаське. Программа пенсие потон азязы арлыдоослы дунтэк дышетскыны луонлык сётэ. Дэбес ёросын 12 арлыдоос выль тодон-валанъёс басьтӥзы ини. Пыр-почгес Вероника Ваулина вералоз. Вера Русских 11 ар Дэбесын мерлыко юрттэт сётонъя центрын ужа. Вить пенсионеръёс дорын юрт котырзэс утялтэ, выж миське, гур эстэ, сиён пӧра, оглом корка ужъёсты быдэстыны юрттэ. Туэ Вера уж борды выль сямен басьтӥськиз. Уго аслэсьтыз тодон-валанъёссэ выльысь муромытӥз-будэтӥз. «Старшее поколение» ӵектос улсын толэзь ӵоже дышетскиз. Свидетельство сётӥзы социальный работник. Сыӵе свидетельство вообще ӧй на вал нокинлэн но. Со всё равно хоть кытчы мынод ни со, это, мармен, корочкаен. Даже та ужмес но воштӥм ке, мукет уже пырыны быгатом. Сэре, ну, юн интересный моментъёс. Вот даже ужын но шуисько, самовыгорание но, психология но, медицинэн но. «Демография» йӧскалык ӵектос улсын предпенсионеръёслэн табере выльысь дышетскыны луонлыксы вань. Соос быгато выль ӧнер басьтыны яке ас ӧнерзыя тодон-валанзэс будэтыны. Туэ Дэбес ёросын пенсие потон азязы 12 муртъёс та ӵектос пыр ортчизы. Ньылез Дэбес ёросысь мерлыко юрттэт сётонъя центрын ужасьёс. Татын тодон-валанзэс будэтыны эшшо ньыль мылкыд карисьёс вань на. Соос кема аръёс ужамын ни, дышетскемзы ӧй вал азьло, потому что социальные работники, куке соос лыктӥзы ужаны, уг на дышето вал. Али соослэн дышетскемзы вань. Социальный работник со мӧйы калыкъёслы, инвалидъёслы юрттэт сётэ бере, калыкен ужаны, дышетыны, дышетскыны ноку но лишний уг лу. Дэбес ёросын мерлыко удысын ужасьёслы сяна арлыдоос дышетскизы слесарьлы, плотниклы, лулчеберет удысын ужасьёслы, логопедлы. Йӧскалык проект улсын та ужез быдэстыны ёрослы висъямын 350 сюрс манетлэсь трос уксё. Дышетсконзы одӥг яке куинь толэзь ӵоже кыстӥське. Шумпотымонэз, дышетскыку соос стипендия басьто. Ужась адямиослы кельто средний заработоксэс, соос сое ик басьто дышетсконзыя, пока дышетско, а кудъёсыз милям центр занятости пыр дышетско, безработныйёс кадь, соослы тыриське стипендия. 12 997, 12 972 манет. Дэбес ёросын та ӵектосъя ар пумозь эшшо ньыль муртэ дышетозы на. Секытгес предпенсионеръёслы валэктыны программалэсь кулэлыксэ, пусъё Дэбесысь уже интыянъя центрын. Но та ӧръя уж мынэ. Йӧскалык федерал ӵектос ужалоз 2024-тӥ арозь. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Бумага зачётка интые электрон. Сыӵе воштӥськонъёс таяз дышетскон арын Ижкарысь техника кун университетын луозы. Кызьы ивортэ дышетонъя но наукая элькун министерство, сыӵе куронъёсыз федерал стандартлэн. Экзаменын дышетӥсь отметка ведомосте пуктоз, нош деканатын соосты студентлэн личной кабинетаз пыртозы. Озьы отметкаос электрон зачёткая вуозы. Таӵе амаллэн трос умой палыз, шуо дышетонъя министерствоын. Нырысь ик университетлэн коньдонэз шыръяськоз, собере дышетӥсь студентлэсь азьвыл отметкаоссэ чаклатэк тодон-валанзэ дунъяны быгатоз. Сазанлэсь кӧня ке сюрс векчи чорыгъёссэ Кам шуре лэзизы. Каракулино ёросысь Усть-Бельск гурт котыртӥ кошкись Кам шуре контейнеръёсын ваем чорыгез лэзё. Векчи чорыгез Татарстанысь рыбхозысь вайизы. Та ужез Управдор ортчытэ, уго шуръёс вамен сюрес лэсьтон ужъёс мыныку инкуазьлы кышкытлык кылдэ. Сюрес дыръя заказчик ыштонъёсты берыктыны кулэ. Озьы асьме сюрес лэсьтӥсьёс куарусёнэ Волга шуре стерлядьлэсь 4000 малёкъёссэ лэзизы ни. Нош Усть-Бельск понна таӵе акци ӵапак интыяз. Со котырысь Кам шур чорыго шуыса лыдъяське. Туннэ Удмуртиын йӧскалык но парти ӵектосъёсъя тупатъям куинь лулчеберет юртъёс усьтӥськизы. Со Дэри ёросысь Якшур гуртысь но кыкез Алнаш ёросысь Асан техникумысь но Туймыйылысь. Талэсь азьло выльдӥськыса ужан сезонзэ усьтӥз Яр ёрос лулчеберетъя юрт. Но ужъёс йылпумъяськемын ӧвӧл на. Юрт сокем аналтэмын вал, кык ар но ӧз тырмы выльдӥськонъёслы. Вуоно арын ужъёс азьланьтӥськозы на, но син шоры йӧтымон воштӥськонъёс вань ини. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Евгения Наговицына возьматэ но вера Яр ёрос лулчеберетъя юртын быдэстэм ужъёс сярысь. Фойе быдэсак выльдэмын, шуэ, выжез воштэмын, борддоръёс буямын. Ай ужъёс йылпумъямтэ, коридорысь, методкабинетъёсысь выжзэ воштозы на, шуэ. Мон куке татчы лыктӥ ужаны тямыс ар талэсь азьпал, кышкемаса пыри но таӵе интые ужаны лыктӥсько шуыса, али шумпотымон уже пыриське ни, шӧдӥське, выльдӥське шуыса зданимы. Ужаны приятно. Евгениялэн аслаз коллективез вань, «Ибырвесь» нимаське. Туннэ выльдӥськем лулчеберетъя юртлэн ужан вакытэз усьтӥське, концерт луоз. Ибырвесьёс но сцена вылын кырӟалозы. Быдэс элькунэз ортчим ни. Котькыӵе ёросын ветлӥм, бемети. Комие кӧня пол ветлӥм, миым ветлӥм но городэ, кыӵе милесьтыз отысь ушъязы, кыӵе милесьтыз пумитазы умой. Ой, ярын кадь уг каро, ярын мон уг яратӥськы выступать карыны ноку но, малы. Яр учкисьёс кырӟанъёсты, пе, ӝожесь шуо. Нош ма карод, шуэ Тамара Дементьева, удмурт калык кырӟанъёс сыӵеесь ке, сюлме пырысесь. Кызьы шуиз лулчеберетъя элькун министр Владимир Соловьёв, та клубын быдэстоно ужъёс трос на, кык ар куспын соосты йылаз-пумаз вуттыны ӧз луы, вуоно арын азьланьтӥськозы. Нош туэ ар пумозь татын выль кинозал усьтӥськоз на. Федерал центрысь 5 миллион манет висъямын ни. Озьы та залысь пуконъёссэ воштозы, бадӟым экран ошозы, ӵыж выль оборудование пуктозы. А ми, туннэ кивалтӥсьёс, ёрос администрация но, элькун кивалтэт но весь ваньзэ лэсьтыны тыршом. Тӥляд шудо нуналъёсты улонады тросгес но тросгес мед луоз шуыса. Кайта арын шумпотон вуоз ёросысь Бигра гуртэ, шуиз министр. Отын клубзы ӧвӧл, соин ик выльзэ ӝутозы. Озьы вуоно арын чылкак выль куинь клубъёс ужаны кутскозы элькунамы. Федеральной бюджетысь 23, примерно 23 миллион котырын котькуд культура юртлы висъяське, 23 миллион котырын. Вот мон оскисько, что кайта арлэн пумозяз Дизьминон улӥсьёс выль культура юртэ мыныны быгатозы. Ну и национальной проект азьланьтӥське, мон туж оскисько, котькуд ар кык-куинь ке но культура юрт асьмеос пуктыны быгатом гуртын улӥсьёс понна. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Кӧня ке серем. Тазьы вераны луэ Ижкарын ортчем нырысетӥез маскаръяськонъя удмурт стендап сярысь. Мон эн верало, кышномурт, со китайской петарда кадь. Ноку но уд тодӥськы, ку пуштоз, кудлань лобоз. Удмурт стендап вордӥськиз. Нырысетӥ ӝытэ шаермылэн пӧртэм ёросъёсысьтыз пӧртэм арлыдо тямыс маскарчиос вуизы. Быгато дыр. Малы понна, тон мон малпасько мадиськыны Гаврил Бурлов сярысь. Со барон Гаврилов. Двойникез бара шуо-а. Вань улонме мадиськисько, мынам аслам улонэ быдэс ук со комедия кадь можно дыр лэсьтыны сое, сниматьтыны. Арня вискын кызьы ке пуксьылӥ ӝытазе, маке со гожъяй, гожъяй, но тема со, оказывается, трос вылӥллям. Мазы ке, мазы ке отысь выбиратьыса, выбиратьыса гинэ ваёно луиз. Стендап ӵектос — Александр Бикузинлэн кемалась кылдэм малпанэз. Та егит воргорон кема дыр ӵоже удмурт проектъёсын ужа ни. Одӥгез соос пӧлысь — удмурт кыллы дышетӥсь открыткаос. Но таиз нырысетӥез, трос калыкез огазеясь проект. кык гинэ куроно, ӟуч маттэк но сьӧры мед луоз. Но лыдӟем потэ вал, маин соос адямиос азе потозы. Но кык адями сяна ӧз келя укмысэз пӧлысь. И татын быдэсак со луоз али цензуратэк, контрольтэк. Сыӵе эрико микрофон зэмос, эрико микрофон луоз. Али мон Ижкарын квартира сниматьтӥсько, общагаын уг улӥськы, мар мало, что ли. Хотя пӧртэмез ӧвӧл, татын но тараканъёс вань. Мон учкытэк валасько ни, кудӥз соос пӧлысь ныл, а кудӥз пи. Эрико микрофонэз киязы кутэм маскарчиос туж пӧртэмесь вал. Трос ӧй вал пӧлазы гор-гор серекъятыны быгатӥсьёс. Соин учкисьёслэн кичабонъёссы ӧжытгес ик чузъяськизы. Валамон, соослэн ӝытсэс ортчытон осконъёссы бадӟымесьгес вал дыр. Мынам тани однокласснике пинал вайиз, ну, уже пинал вайиз, но. И нимаз со сое, кызьы малпаськоды? Джессика. Али Быгиын улэ Корепанова Джессика Александровна. Но удмурт стендап вордӥськиз шуыны луоз. Нырысетӥез эксперимент эскерон вылысь ортчиз. Нош люкаськем калыклэн лыдыз вераз: та пӧрма ӵектосъёс удмурт кыл чузъяськон интыос туж кулэ. Озьы бере, ӟечлыксэ гинэ будэтоно. Радъясезлэн, Александр Бикузинлэн верамезъя, визьмо интеллектуальный юмор дорозь будоно. Соин проект одно азьланьтӥськоз. Матысез серекъятӥсь пумиськон шуркынмонэ чакламын. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Нош Можга ёросысь фермеръёс флешмоб ялӥзы. Тракторен ворттылонъя устолыксэс возьмато. Озьы соос ӧтё Улын Юри гуртын радъяськись гурт удысын ужасьёслы сӥзем ёрос фестивале. Нимаське со «Барыня-сударыня капуста». Ужрадэ пыриськись фермеръёс видеое гожтыса ог-огзылы эстафета келяло. Можга ёросын али 92 фермеръёс, 32-ез соос пӧлысь уло но ужало Улын Юри гуртын. Фестиваль кыкетӥзэ ортче. Фермеръёс гужем ӵоже будэтэм емышъёсынызы данъяськозы, адӟытон ужалоз. Нош валтӥсез — фермеръёс тракторен ӵошатскозы. Ӵошатскозы тракторъёсын, милям тракторъёсмы туж чебер, чеберъямын соос, оло кызьы но, кин скал кадь чеберъя, кин ныл кадь чеберъя тракторзэ, кин кызьы быгатэ, соос ваньзы ӵош султыса трассатӥ ворттылозы, ӵошатскозы уробоосын, змейкаосын. Мукетыз флешмоб кырӟанъя но «Элькуновидение» вожвылъяськонлэн мерлыко вотэсаз мынэ. Соя ӧсъёс гуртоос дасяло. Нош кутскиз со «Элькуновидение» ӧтись ролик бордысен. Табере ёросъёс ас кырӟасьсэс вормонлы бурдъяса флешмобе пырисько. Ваульна, тон кытчы? Ма кытчы, кытчы? «Элькуновидение»! Ойдо ӝоггес, дырты, бере кылёд! Кошким! «Элькуновидениелы» сӥзем ролик бордын ужакузы Пётр Пушкин но Вероника Ваулина ӧз но малпалэ тунсыко флешмоблы кутскон сётозы шуыса. Ӝытазе ик интернет вотэсын роликез уно пол дунъязы. Туж шумпотӥськом. Асьсэос калыклэн малпанэз вал сыӵе, ми дэмласа ӧм улэ флешмоб радъялэ шуыса, ролик лэсьтэмын, и со роликез адӟыса калыклэн мылкыдыз ӝутӥськиз но пӧрмытӥз воксё роликез флешмоблы. Лэптэмзэс нырысь ик шараязы Пичи Пургаос. Пушкинлэсь но Ваулиналэсь малпанзэс азьланьтыса, мотоциклэн туспуктэмъёс дасязы. Нош Кияса калык «Элькуновидение» скандинав амалэн вамышъяса дыртэ. Со салам ысто шарканъёслы. «Элькуновидение 2019». Инвожо! Мы с вами! Нош Балезино ёросысь Юнда гуртысь песянайёс роликазы юри Петя Пушкинлы вазисько: милям, пе, мотоциклмы ужа. Сейчас правоме басьто. Нош вуоз-а соос гурт пумозь, асьсэос но уг тодо. Таослэн роликсы туннэ понна мерлыко вотэсын валтӥсь инты басьтэ, 10 сюрс мында учкисез. Калыклэн таӵе лэптэм мылкыдыз радъясьёс понна бадӟым юрттэт луэ. Та конкурсэз радъясьёслы, та конкурслы со саклык, малы ке шуоно, радъясьёслэн котьку но сыӵе, шуом, малпанзы, мылкыдзы тросгес калыкез кыскыны, тросгес асьмеос сярысь вераны, та конкурс сярысь вераны. Адӟисько, калыкъёс, адӟиське, калыкъёс сое валало. «Элькуновидениелэн» валтӥсь люкетэз дорозь арня кылиз на. Озьыен, вань ёросъёслэн флешмобе пыриськыны дырзы вань на. Татьяна Трофимова, Ольга Ардашева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Туннэ понна та вал берпуметӥез ивортонмы. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.